Kuakon te iwa iksan te. Yowaka, yowaka. Mela de tekipanolowaya ipan. Pan xopan, pan tiempo. Pan xopan. Nikan ka in parte aman okitej carretera, okitej para carretera. Katka puro tlakolohli. Nochi notokaya, kuakon. Notokaya, notokaya. Ya ne kuakon itla ya nochiwtoya se pueblito ne pani. Ya. Pan Xopantla, Xopantla ya itla. Xopantla, ya, ya xkualowan, kualkawan in kaltsin. Hasta pan okse xipan. Okse pan 2 años. Como se año na nikan notokaya. Ah, ye, kema. Ya okse año nepaika. Ye. Ya towa xotitokak timi ompa ika, noso kan omitstokaro. Kan xotokak. Pero es que no tinenen kamatika na nikan, ¿no? Pues, ya. No, kito se difunto Emilio, kemechia yalwa nemiko. Kan no, kan xonechtokaron. Kualtsin te no ken tekipanolowaya no nikan, nikelnamiktok no kuak yalowaya kan Tetlalpan. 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 Tlamatekalo, otokalo. Nomakuwaya. Tlamakualowaya. Ponte. Buenos recuerdos. Kuakon no niya on damiana, ni on café ke itla xnokuiya más, pampa patio katka. Xnokuiya café, kuakon puro damiana o panelita, yowa café. De on tlaxkali tikitoka ken itoka. Tlaxkaltetsotsontli san tikiliayan totopoxtli. Topoxtli, este. Iwan notsopeliaya no ika. Ka, iwan xnotsopelia, iwan poyek. Poyektsin, poyek, ah. Yo okse totopoxtli tetsopelik, pero yo pan mayo. Ye. Pan 2, 2 de mayo. Ye. Alto, altimiyo pechoka. Aka. San kelnamiktok. Ay.